39. teletorn on juba 39 aastat vana. See õige päev on veel kahe päeva pärast, neljapäeval on 11. juuli, aga täna me seda alustasime ja me oleme siis lisaks oma tavapärasele näitusele, mis on siis geniaalne, kus te saate kohtuda oma kaugete sugulastega, kes on siis eellased, vaadata oma kromosoomid üle, millega mingi kromosoom teid tegeleb, siis lisaks sellele me oleme siis täna, homme ja ülehomme välialal avanud Batuudi keskuse koos Batuudi Jussiga. See on nüüd erinevalt eelmisest aastatest tasuline, 2 eurot oleks vaja maksta selle eest, et laps saaks veerand tundi seal hüpata, aga meil on tasuta atraktsioonidena kohal Lotte ja Adalbert Lottemaalt, kes siis teevad lastega mänge praegu minu üle õla vaadates või näite ka neid. Ja meil on rattaämbri atraktsioon, kus siis Eesti rahvusliku mänguna, kes on kiirem, jõuab teisele ämbritee vetkaela valada. Ja meil on siis ootel peishüppajad, kes ootavad, millal tuul vähegi nõrgemaks jääb. Kui tuul on üle 12 meetri sekundis, siis on hüppamine keelatud sellistel üritustel ja praegu ta ongi lubatust kõrgem. Nii et me ootame, millal see ilm leeveneb. Meil on öeldud, et paari tunni jooksul võiks see juhtuda. Nii et ma arvan, et täna saame esimesed hüpped tehtud ja homme üle homme. Samamoodi võite tulla vaatama, kuidas need hüpped käivad. Aga geeninäitusest ma juba rääkisin teile, meil on partner Geenivaramu ja Synlab, kes siis homme, see on kolmapäeval, võtavad siin samas teletorni hoovis geeniproove. Nii et kes veel ei ole suutnud hakata geenidoonoriks, olete oodatud homme meie juurde ja siis saate 2-aastase ootamise järel teada, millised rohtusid te võiksite võtta ja mida teie tervisele üldse kõige kasulikum teha on. Et sellised üritused siis on teletorni hoovis avatud. Lisaks meie oma restoranile, kes siis grillib šašlõkki, on ka grillimassin grillfestilt ja sõõrikud ja jäätee. Kehakinnitust on harilikust rohkem varutud tänaseks.